Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Reynion bann sef gouvernman Commonwealth pe ouver dime dan Kigali. 54 pei manm, don Moris, pou reangaz bann valer fondamantal ki inir zot. Premie Minis Moris inn fini rant Rwanda pou sa levennman la. 22 senn televizion ek radio ki kout 150 roupi par mwa finn diskit fre redevans televizion dan lemision Au cœur de l'info yer. Bann servis MBC revinn a 5 roupi par zour. Dan nou zournal, nou pou osi koz drwa retransmision bann match football. State Trading Corporation pou resevwar enn premie kargezon gro pwa. Leta pou sibvansionn bann nouvo prodwi inporte apre lafarinn ek diri, pou osi ena dilwil pou kwi ek dile, pou dekes 500 milion roupi pou ki sa bann nouvo prodwi la vinn mwin ser ki posib. Deor, zordi enn zourne bien sinbolik lor plan diplomatik, 27 dirizan Linion Eropeenn pe zwenn dan Brisel pou donn Likrenn stati ofisiel kandida pou Linion Eropeenn. Bann sef gouvernman Commonwealth pe zwenn dan Kigali, kapital Rwanda, sa semenn la. Li sipoze permet 54 pei manm, parmi ena Moris, pou konsolid ankor plis bann valer fondamantal ki inir zot, bann sosiete lib ek demokratik, avek promosion lape ek prosperite pou amelior lavi tou bann pep. Premie Minis Moris inn aterir dan Rwanda zordi gramatin pou partisip dan sa levennman la. Pravin Kumar Jugnauth inn akeyir dan laeropor par minis bann infrastriktir Rwanda avek O Komiser morisien dan Langleter, Girish Nankoo. Premie Minis pou asiste avek so bann omolog a seremoni ouvertir dime gramatin, 9 er, ler Rwanda. Apre, pou ena bann sesion travay avek bann reynion ant bann minis. Tem sa lane la, asir enn lavenir komin, konekte, inove, transforme. Kapital Rwanda pe port bann kouler nasional bann pei ki li pe akeyir, parmi ena drapo Moris. Sef gouvernman morisien inn ariv dan Kigali zordi gramatin. Li ti akeyir dan laeropor par minis rwandez infrastriktir ek O Komiser morisien dan Langleter, Girish Nankoo. Seremoni ouvertir Commonwealth, li'nn prevwar pou demin 9 er, ler Rwanda. Li pou swivi par bann sesion travay ek bann reynion ministeryel. Pwin kilminan sa levennman la, se Leaders Retreat, enn evennman inik a Commonwealth. Bann dirizan pou al an retret sa samdi 25 zin la dan Inter Conference Arena pou diskit an prive lor kolaborasion bann Eta manm lor bann size prioriter ki tous Commonwealth ek lemond. Sanzman klimatik ek manier rekonstrir lekonomi mondial fas a linpak pandemi COVID-19 ek lager an Ikrenn pou figir an bonn plas a lord di zour. Prins Charles, ki reprezant Larenn Elizabeth II antan ki sef seremoniel Commonwealth, inn fini ariv Rwanda. Li pou expoz so vizion lavenir Commonwealth dan enn diskour a bann prezidan ek premie minis. Se siziem fwa ki enn Leta afrikin pe akeyir sa some la. Rwanda se dernie pei an dat ki finn rezwenn lorganizasion, sete an 2009. Sef Leta rwande, Paul Kagame, pou asim dayer prezidan sa some la e li pou prezidan Commonwealth pandan de prosenn lane. Finn koz fre redevans televizion dan lemision Défi Media Group Au cœur de l'info yer. Finn ena bann analiz profon, 150 roupi ki bann ki ena televizion bizin debourse par bann invite, notaman responsab spor dan Mauritius Broadcasting Corporation, Jack Gokool. Bizin dir ki dan package ena 17 senn tele ek sink senn radio MBC ki kout 150 roupi par mwa, dan enn lepok kot bann senn prive reprezant enn tipti fortinn pou boukou fami morisien, MBC inn mintenir so bann fre ek propoz bann servis, si nou kalkil li par zour, a 5 roupi, donk par zour, ek mwins ki 1 sou par lertan. Nothing is gonna stop us. Stasion nasional radio-televizion kont 17 senn tele ek sink senn radio. Enn programasion ki sible tou bann kominote ek bann kous sosiete Moris, bann lemision kouler lokal, bann dokimanter, bann telenova, ena pou tou bann gou. Se enn som 150 roupi ki bizin debourse mansielman pou gagn sa bann senn la. Non, me ena bann dimoun ki pa get MBC, non, enn zafer, wi. Konkre. Wi, wi, li kapav tre pe de zan. Ou kone, tou dimoun, li ena enn swa. Se sa, me par kont, pou peye, li pena le swa. Mwa, ou pe koz magazinn, mwa, al aste magazinn, mo, se mon swa. Wi, me azordi, nou get le kou, nou pe tourn otour eternelman le 150 roupi. Anou dir dimoun la, li ena enn enn swa, li dir, "Mwa, ale, mwa al pran Canal Plus." Canal Plus pa anba 1000 roupi abonnman. RMC Sport, aster ou dir ou anvi get Liverpool, Manchester United, tir 500 roupi par mwa, ou get li. Ou ena Showmax tou aster. Ou get Showmax, ou tir 500, se pa 600 roupi, ou get li. Me MBC kanmem, nou pe tenir a enn nivo e donk, nou pe, 150 roupi zistifie. Nou pe, absoliman. Non, mo kan nou get le nomb de chaînes, kan nou get le nomb de program, le nomb de direk ki nou pe propoze kanmem. Ou pe gagn enn match de football. Ou pe dir Burnley toutaler la. Anou dir premie zourne, mo pe gagn Fulham, Liverpool. Wi. Ou pe gagn lokazion get enn Darwin Núñez zwe ki'nn vann 85 milion. Hein? Ou konpran, Alkis? Wi, wi, wi. Wi, ena enn swa a fer, zot enn gran mazorite Morisien ki pa kapav permet enn bidze konsekan sak mwa pou pey bann fre bann senn bann difizer prive. 150 roupi, se kwa o final? 5 roupi par zour pou 17 senn televizion ek senk senn radio, ek mwins ki 1 sou par lertan pou sa bann mem servis la. 150 roupi, ou kone, azordi, tou kiksoz ena enn kou. E la osi, MBC pa inpoz, se lalwa ankor ki'nn dir dan letan ki'nn vini, ki bizin enn redevans pou kapav kanmem amorti lekou, permet a sa televizion la kanmem, an term de saler, so bann investisman e tou. E rapidman, si ou le, mo fer enn ti paralel. Vas-y. Li kapav paret kouma enn sinplis, Jean-François mem pe get mwa, li kapav dir ki non, be, nou ena le swa. Jean-François, mo krwar pou konpran. Mwa, le premie kalkil, avan ki mo dir MBC, so bann kou ki ena. Azordi, ou kalkile, li pe bizin investi 60 milion dan MCML pou lantenn, nou pe bizin sibvansionn Rodrig, ena Agalega atraver OIDC, e rienk pou sa redevans ou pe koze la, bizin donn CEB 600 000 roupi pou lakolekt. Aster ou ena le 150 roupi. 150 roupi par mwa, konbien i fer ou? 5 roupi par zour? 5 roupi par zour, 5 roupi par zour, MBC zordi pe propoz kanmem 17 chaînes, cinq chaînes de radio, aster 24 le 24. Mintnan, an kontreparti, si enn dimoun li pou al aste enn zournal, anou dir 25 roupi par zour, li sot 30 zour li, 750 roupi par mwa. Aster, kan taler nou pe koz lekours, ou kone enn wikenn hippique, enn magazinn konbien vini? 75 roupi. Kan ena deziem wikenn hippique, fwa de, konbien li fer ou, Alkis? Ki sif ou pe dir la? Konbien li fer ou? 75 fwa 2, dir mwa ou, vit, rapid. 150. 150 roupi. Me li diferan parski la, se enn swa ki mo fer al aste li. Non, wi, absoliman pa. Mintnan, ou ena enn servis, zordi televizion. Kan enn dimoun, kan ou al lakaz ki ou fer partou blackout, ou alim ou televizion, ou gete, se enn entertaining feature. Mo tenir a dir li o e for. Tou dimoun ki mo zwenn dir, mo pa get MBC mwa. Me selman li dir mwa, e yer ou kapav fer mwa gagn sa ti program la. Aster enn lot, bann lezot zournal ou bann kritik ki nou gagne, e sa enn informasion, mo pa ti get MBC, e selman sa setiem size ki zot inn pase dan JT la, so, an to gete. La to get, to get, to get JT la, twa. Me selman la to dir, mo pa get MBC, mwa. Me selman li'nn gete li, selman li'nn gete li. Parey kouma so, Alkis pe dir mwa la, yer, pa ki mo'nn deklare dan zournal televize. Alkis ti dir mwa boner, malerezman, dir mo pa get televizion, mo pa get MBC. Selman li fer referans. Nou koz souvan lor bann fame 150 roupi, se enn evidans ki Morisien ki travay sak zour pou zwenn de bout, li, li kapav retrouv li dan sa bann 150 roupi la. Je trouve assez bête ce genre de remarque de dire que je paye ma redevance 150 roupies. Aujourd'hui, j'ai bien envie de dire, c'est quoi 150 roupies ? Est-ce que vous avez un déjeuner avec 150 roupies ? Quand moi j'ai commencé, il n'y avait qu'une seule chaîne, et en noir et blanc. Et on commençait à 4 heures, à 16 heures, on finissait à 22 heures. Et donc, il y avait 6 heures d'émission par jour. Aujourd'hui, vous avez quoi ? 17 chaînes. Aujourd'hui, on a la télévision 24 sur 24. Aujourd'hui, on a des programmes locaux dans toutes les langues. Et nous, vous savez, on est multilingue, multireligieux, multiculturel, et tout ce peuple mauricien, on a la télévision à Rodrigues, on a la télévision dans les îles, on nous capte, on nous reçoit. Et la tâche des Mauriciens qui sont à l'étranger avec le MBC Online et qui parlent encore des farata et des dalpuri et des briani, c'est la MBC est un instrument de réunion, de cohésion, et pour 150 roupies, avoir tout ça, eh ben, si on se plaint, je ne sais pas de quoi on ne va pas se plaindre. Touzour dan lemision Au cœur de l'info, bann drwa retransmision football pou peryod 2022-2025, enn stasion radio-televizion piblik bizin depans 5,3 miliar liv sterlin pou resi aste bann drwa retransmision bann match Premier League. Bizin dir ki bann senn kouma Sky Sports, BT Sports ek Amazon Prime inn miz gro konsernan sa bann drwa la ek zot responsab pou redistribie zot dan bann lezot media ki oule difiz bann match. Li reprezant enn senn redistribision baze lor enn politik kot swa ou pran ou les li, lakoz konpetision bien difisil. Dernie final FA Cup, enn randevou spektakiler ki ou finn kapav swiv lor MBC 14 Me dernie. Sa rankont la finn propoze apre bann diskision ant direksion MBC ek bann difizer ki ena drwa retransmision. Kan nou sign nou bann premie kontra ek EPL, parey kouma nou dir, les conditions n'étaient pas les mêmes. Nou ti pe gagn akse a tou bann match. Tou bann match, Liverpool, United, Chelsea, tou bann zafer, nou ti pe gagn tou nou FA Cup konplet. Ou pou rapel, nou ti pe gagn Champions League, nou ti pe gagne, Europa League, nou gagne, Super Cup, tou nou ti pe gagne. Ok? Alor ki arive, anou pran football angle ki tre prize, ki tre swivi par tou lemond. La Football Association, li mem, li bizin sed le pas à la Premier League. E Premier League, ou kone, kontrole par ki? Ce sont les managers des clubs de Premier League ki form zot board. Bannla zer lafer, avek tou bann drwa de retransmision, inn pran enn nouvel oriantasion. Kot zordi, li vinn enn big money business. Sky Sports, BT Sports, Amazon Prime, bannla, zot rasanble zot finans, zot vini, zot pran le drwa de retransmision. Le servis piblik, BBC Sport, ou kone kan ou get so info, mo panse zot pase partou. Match inn zwe, Liverpool, Manchester City, Liverpool, United, ou kone met enn foto. Sa la inn met deziem gol la, met zis so foto, li pena okenn footage. Parski li enn servis piblik, li free to air. Alor MBC, li form parti enn public service broadcaster free to air, inn kategoriz mintnan bann senn. Avek lezafis, kouma mo dir ou, sa pomdamour ki vann 30, 40 roupi par rapor a 120, 200 roupi la, se à prendre ou à laisser. Mem Canal Plus inn koumans kile. Si zot get Canal Plus, depi ki RMC Sport inn rantre, li osi koumans aste match EPL, Champions League e tou, al get Europa League, kan ou mete, ou trouv lekran blink, li pe dir ou, li pena sa drwa la, li pa pou kapav donn ou sa match la. Pou peryod 2022-2025, bann fre drwa retransmision pou English Premier League, li 5,3 miliar liv sterlin. Mem bann gro bwat piblik kouma BBC Sports pena drwa retransmet sa bann match la. Football pou trwa sezon la, Jean-François. Pa mwa pe koz plis ki trwa sezon, 5,3 miliar liv sterlin. Nek al dir minis de finans, 5,3 miliar liv sterlin, si li gagn sa, konbien kiksoz li gagn? Zot ki gagn drwa exklizif pou retransmet. Me la, an bon papa, nou fer zot pas zimaz la. Me an bon papa, MBC, ou trouve, Me nou, nou pran zimaz la. Enn papa gate sa, enn papa gato, gate anou. Me permet. Nou dir, ou kone Jeux des Îles ki ti arive, les mo dir ou ankor, Alkiz ek Anou. Ena bann lezot media ki'nn pran, e kan zot pran, zot pran zimaz la, ek mo komanter, mo pe fer enn direk. Le logo MBC, met zot logo, apre zot pas zot piblisite tou anba. Wi, Jeux des Îles, se sa mo dir. Zot ki ti gagn exklizivite. Exactement. Kan nou gagn drwa exklizif, mo ti bizin dir, me nou ti pare pou kouver. Mo ti bizin fer kouma EPL, mo met mo miliar, ou vinn pey miliar, ou gagn. Nou ti pare pou kouver, me sof inn dir nou ki MBC ki ena. Absoliman. Me la, kot ou bizin vinn tret ek MBC, ou bizin vinn negosie ek MBC. Disi inpe zour, Entrepôt State Trading Corporation pou resevwar so premie kargezon gro pwa. Li pou arive depi Madagaskar. Kouma ou kone, gouvernman pe kont pou sibvansionn bann nouvo prodwi inporte apre lafarinn ek diri. Apar gro pwa, lor sa lalis la, pou ena dilwil pou kwi avek dile pou dekes 500 milion roupi pou ki sa bann prodwi la vande a enn pri ki pli rezonab ki posib. Sanzman bann marsandiz ti pe fer for-for zordi gramatin dan depo State Trading Corporation. Dan de trwa zour, lespas ki rezerve pou lafarinn pou ranpli, Satish Kumar finn fer so estimasion par experyans. Nou kapasite li preske termine, e li la li 95%, dan 5% li pou terminn net, net kote lafarinn. Ena exakteman 4900 tonn metrik lafarinn a se zour pou konsomasion lokal. Kapasite lantrepo li 5600 metrik tonn lafarinn. A se matin, nou ena apepre 4900 metrik tonn. Minimum stock se 12 zour, 14 zour se ideal, 13 zour se tre konfortab. Sa depo la ki bien ranpli, li rapel premie responsabilite STC ki bizin asire ki pei ena sifizaman stok danre alimanter. Zordi, STC inport lafarinn ek diri, biento li pou aste lezot prodwi. Nou pe propoz pou inport delwil. So orizinn, se Laswed. Nou ena lintansion inport 90 tonn de pwa di Kap, oubien seki nou apel gro pwa dan Moris, de Madagaskar, ki enn tre bonn kalite. Le le an poud, ena zisteman bann grin sek. Kargezon gro pwa pou stoke isi dan langar diri, so bann kondision ideal. Nou bizin asire de nou kote, se ena enn fimigasion avan prodwi vini. E sirtou, la, isi, nou fer bann visual inspection toulezour pou nou asire ki pena okenn kontaminasion. Apre, nou ena osi bann fakter, external factors ki kapav ena linpak lor prodwi, tel ki imidite, et cetera. Donk, se la kot vreman nou fer nou bann check toulezour e nou asire ki prodwi korek. Gro pwa ki pou inporte pou vann lor lasenn distribision ver mi-Zwiye. Bann vol par semenn ant Moris ek Lespagn inn redemare apre 2 an. Sa bann vol sezonie la transport bann touris an mazorite. Zordi gramatin, premie avion sa repriz la inn aterir dan laeropor Plaisance avek bann santenn pasaze. Bizin azoute ki bann statistik montre enn ogmantasion bann arive touris dan pei pandan 5 dernie mwa. 300 pasaze finn debarke depi sa avion la, Evelop Airlines, boner azordi gramatin. Se premie vol direk ant Moris ek Lespagn depi 2 an. Bann pasaze, pou laplipar bann touris espagnol ek portige, finn swazir destinasion morisienn pou zot vakans. Ça faisait déjà un petit moment qu'on avait ciblé l'île Maurice. Dès qu'on a eu l'occasion, ça a été le premier choix, c'était l'île Maurice. Ça a toujours été une destination paradisiaque, on va dire, avec mon épouse et mes deux enfants. En famille, c'est très agréable de venir avec les petits aussi. C'est une destination exotique qui nous a plu parce qu'il y a de la montagne, la plage. On nous a dit que les gens étaient très chaleureux. L'idée qu'on avait, c'était de profiter de tout ça. On nous avait proposé l'île de la Réunion, les pays nordiques, enfin, il y a eu plusieurs choix. Et on a décidé de venir à l'île Maurice finalement. We come here for kite surfing mainly. Nou'nn vinn isi prinsipalman pou fer kitesurf. Landrwa la li agreab e pe fer enn bon letan. Nou pou dan Moris pandan 7 zour. Ant Moris ek Lespagn pou ena enn vol par semenn ek sa pou kontigne ziska le 27 oktob prosin. Sa se bann vol sezonie. Ce vol va de pair avec la stratégie de diversification ki nou pe antreprann. Bann Espagnol, zot vwayaze pandan nou sezon bas. E osi, donk, se enn kliyantel ki pe res sur une durée de 7 jours minimum. Sa vol la pou amenn enn plis pou lindistri touristik dan lansam. Bann statistik indike ki ena enn ogmantasion de bann kantite touris ki ariv dan Moris depi koumansman lane, 40 000 touris an zanvie a anviron 70 000 an me, swa plis ki 313 000 touris an 5 mwa. Nou retrouv ou apre sa reklam la. Deor zordi, enn zourne bien sinbolik lor plan diplomatik, 27 dirizan Linion Eropeenn inn zwenn dan Brisel pou valid desizion si bizin wi ou non donn Likrenn stati ofisiel kandida pou Linion Eropeenn. Prezidan Zelensky inn fer enn maraton lor telefonn pou pous mosion Likrenn, alor ki laplipar bann gran pouvwar Lerop inn fini exprim zot lintansion siport li. Bann nouvel letan avan nou kit ou, sitiasion zeneral, bann niaz asosie a bann res sistem frontal pe inflians letan lokal, antisiklonn dan sidwes Maskaregn pe mintenir bann alize modere ek fre lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, pou ena bann period niaz dan lasware avek bann lapli, prinsipalman lor parti sid ek lest ek lor plato santral, pe prevwar bann pos brouyar lor oter. Letan pou ameliore gradielman pandan lanwit ek letan pou mi kouver dime avek lapli okazionel lor bann oter. Divan pou soufle depi sid-est a anviron 25 kilomet er avek bann rafal 500 kilomet er a bann landrwa expoze. Lamer pou azite andeor brizan avek bann oul sekter sid lor 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye, ek leve de soley dime 6 er 40 e kouse de soley 17 er 39. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Bonn sware.